Bayapsung, dinini o video ungka belai request khlaijakmani bisingtei mas namkha. Dinini video ni topic ungka sex versus love. Nung tumungno o video no naina muchungya hanke naya phano tongdi. Phia naina ni no hanke paithak jora naidi. Kebangkok borok ni bekhau no kaisa wansuk mung tongo. Kebo bai physical relation khlaike hamjakma kebang ungo. Ti baksa ke wansuko relationship hamya ungo. Phiaba angnorokno psychology ni phorongmung bai bujirnani chaitoknai je chalabai bwrwi physical khlaike relationship o hamjakma kebang de eba kisa de obono tei psychology le tamosa tinini video snammani naharmungno ungkha norokno kubuino sawi manrinani tamni hunke o kokno tei kebangkok borokno jani wansukma bujima juda juda khe kokno salayo phia puila sikangno kainoi sungmung number 1 sexual relationship o hamjakma de kebang o sungmungni kifil mungo I eba yes hinai rok ungkha 80% chela rok tei number 2 ungkha physical relationship o hamjakma de kisa o sungmungni kifil mungo je I eba yes hinai rok ungkha 80% bwri rok hake 80% chela rok khe wansugo physical relationship khlaike hamjakma kebang ungo hinai tei 80% bwri khe wansugo physical relationship o hamjakma kisa ungo o physical relationship o hamjakma bangmani eba kisa ungmani abo interest wose khobjago kisa kuthuk ke wansukna chaitokdi ang tamono sana naikha ang asak deeply kok sana naya kubui kokhe je borok bai nung physical khlayo bo bai nung belai no interest ungo tei tongthogo aro no chini hamjakma bo kebang ungo phia tomung aboni opposite eba ulta ungo hake aro hamjakma kisa ungo tabuk naileyane psychology le tamosa je relationship je pru chengo apro attraction tei need ni simingno chengo tei terek abo true love convert khlayo kaham ke bujinani chaitokdi hamjakma chengjago sotonjakma tei nangmungni simi tei aro ni simi kubui hamjakma terek sokphayo jepro o relationship attraction ni simi true love sokphayo apro physical relationship khlaipano hamjakma kebang ungo hinmani oko kubui tamni hinke jepro hamjakma kubui ungo apro physical ni interest bo mungsa meter khlaya apro important ungkha hamjakma se phiaba jotoni slai kotor mistake jepro chung khlayo abo ungkha relationship jepro attraction o siming tongkho true love 100% convert ingyakho phia apro no physical relation khlaipayo hake aro hamjakma bangnani karile kisa se ungui thangnai tei kisa salni yagulo borok kaglai eba break up ungui phano thangnai jesa relationship pano attraction ni simino chengo abono chung true love convert khlainani nango tei jepro relationship true love convert ungui thango apro se physical ni kokrokno wansukna nango pheba nung wansukya sikang abo hairok ta khlaidi ini belaino hamya ungnai chung nugui tongo tabukni jorao break up unglaikhe photo hamya te video hamya viral khlailaimani abo tamni bagai waisase wansukui ta nai je borokno nung poito khlai relationship tongui phaikya o borok bai hamjakma bisingtei sex bo khlaikya phia jepro bonung bai break up ungnai apro bonini hamya private photo eba video rokno viral khlai rinai abo tamni bagai kubui kok hanke bini hamjakma true love convert che ingyakho abo bonono ni tei attraction simise khlai tongkho aboni bagai no nungni ni hamjakma borok bai phano jepro sex khlainani kok sajago apro puila kaham wansukdi bonono kubui hamjakma de sokpaikya kubui hamjaknai borok hanke bini thani sex kotorya tamoke bo hamjakmano se krak naraknani muchungjago abni ulo se physical khoroksa kokbrok ni actor ang bini mung nalia bo bini bwri bai tongkha chakha abni ulo kaklaikya aproke bo o bwri ni private hamya video no viral khlairika abni ulo bo hai ni saw ang bono belai bwkhabai no hamjago kubui hamjago haipano ani bwkhano bo bujilia ni au ungi manu phia ang bono kifili sana muchungo nini hamjakma 100% kubui ungsugyakho kubui ungsugya convert ungsugyakho tamni hinke nung tumungno asakse kubui khe hamjak ke nung bini bagai hamya viral khlai bini life no derarani naigla khamo nung agi to bono hamjak phaikabli hake bini life ti future ni kokno bo kisa wansuk dita aboni bagai no ang jotono no sana muchungo norok amte hamya video rok photo rok no khlaya wi tongkhan ke no chanai chini ti prasarok ni hamya video ti photo rok asake viral ungui tongo ang belai no lachio ti dofani bo lachima singsa achayo kha khlayo norok buji man khana hinai
tongthar eba religion ni phurungmung hinke kajiya sak physical ta khlaidi kajiya skang sex khlaimani abong ka sumsok hinai aw angbo abono nayo norok gothar tongthum paithak jora video no naima bagai belai belai keno hambai tabuk bo baksa je ani channel no ketal angi tongkhangke norok subscribe khlainadi mohina norok bwskango motivation tei story video rok no mannai norok jotono kaham korong no tongdi hambai।